КӀудиясухъа изну босе инчӀого, Астраханалде зияраталде ине бегьунгутӀи букӀунищ, Шазалиял муридзабазе бугониги? Цинги гьеб Казанище Савлакъадеги, Шазалиязул рабитӀалъул устар гьенеги изну устарас кьурабго буго, ине ккола рес рекъанщинахъе. Астраханалдеги цинги ине ккола, доги рабитӀалъул устар вуго, рес рекъанщинахъе. ШаргӀалда рекъон, цинги щив инещинав чи устарас изну босе ун жо букӀунаро, хасго жакъа заманалъ. Изну бугеб бугелъухъ. Бокьилаан сонтӀол бицани, хасго руччаби гӀемерлъун руго гьеб хӀалтӀизабулел. Муха, нижерас цояв вукӀун вуго, гӀумруялъ гьекъолев вукӀарав чи, хъаленги бухӀулев вукӀарав чи, херлъидал гьекъолеб жоги тун буго, хъаленги тун буго. Гъос абун буго, кӀиялъулго бакӀалда чӀани жиндие сунтӀ. СунтӀ хӀалтӀизабун, гъолъ кӀиябго хисана гъос. Гьеб кӀиялъул бакӀалда чӀола сунтӀ, гьелъул асарги букӀунеб буго, лаззатги букӀунеб буго, сахаб букӀани гьелъ жо гьабулароан. Цинги гъолги букӀине ккола кин, цо лаззат, лахӀзат букӀине гӀоло гъолъул сунтӀалъул лаззат букӀунебха, мегӀер рагьараб цо лахӀзат кодо гьадин ккун чӀезе кколеб буго нагагьтаве кидаго. Кида рагьаниги дов гӀадани цо момент, цо лахӀзаталъ рагьулеб буго цо моментха лаззат, гьагъаб моменталъ бачӀунани тӀокӀаб сунтӀол пайда бахъуларила. Гъоб къали ричӀчӀизегӀанги жаниве кинигӀанги заман букӀунарила гъолъе. Кидаго нагагьтав вукӀине ккола сунтӀ базе, гьебали гъосул даимаб хӀузур сунтӀалде. Гьеб кидаго сунтӀги ракӀалде щун, гьебги цебе ккун, гьебги кодо ккун вукӀине чиясе бегьулеб гьеб жо динищ, гьеб жо дунялищ, гьеб къемесеб къо гьечӀи гьеб жо. Гьеб буго чорокаб жоха букӀинеги. Цин мегӀерги букӀуна, цин доб зани цӀа бакулеб табахун гӀадин, чӀегӀерлъун. Кодоб бугеб насвай платок гӀоларо, кӀудияб квербацӀ букӀине ккола бацӀцӀине, мегӀер чвахулеб тӀинкӀулеб букӀуна. Цин мегӀерги къан букӀуна гӀурмуялъ. Цинги заманги гӀадада хвезабула, гьеб жо буго щибали лъалареб жо, ругьунлъарасги те, цинги ругьунлъичӀел чагӀазги гьабуге хвезегӀан. ГӀарзачиясде щиб абулеб шаргӀалъ? ГӀарзаби хъвалев чи цогидаздасанил абулеб буго. Гьанже гӀарзаби нилъер хӀукуматалъ ругьун гьаруна нилъ, ва совет хӀукуматалъ кутакалда цӀарги реццги букӀана гӀарзачиясе. Гьанже гъолда ругьунлъун руго жакъаги нилъ гъолго гӀарзайил абунха. Амма цо амма буго гъолда жаниб, гӀарзайил абулеб жо шаргӀалъ какараб жо буго кидал, жиб решать гьабулареб бакӀалде. МацӀалдаги, цинги мацӀ абула мунагьалъе букӀуна, гӀарзалдаги гӀарз абула мунагьалъе букӀуна решать гьабулареб бакӀалда. ГӀадамазда гьоркьо кӀалберцинлъиялъе, цинги кепалъе, нилъего цӀаруе, досе рогьобалъе бицараб мехалъ. Гьеб гъибаталъеги малъула, цинги бугьтаналъеги малъула, гӀарзалъунги букӀуна. Амма гӀадан щуниги чи цоцазда кӀалъачӀунани, гьединги жо тӀобале тӀобаларо, замечаниеги букӀине ккола, лъикӀаб жо предложениеги букӀине ккола, тӀадуги хӀакимасухъеги ун, бихьараб гӀайибги гӀунгутӀиги решать гьабулеб бакӀалде гӀарза босун ине ккани ина гьев, цинги хабар бицин ине ккани ина гьев, нугӀлъиялъе ахӀан нугӀлъиги гьабила гьес решать гьабулеб бакӀалда. Дибирасухъе ине кканиги, гӀалимасухъе ине кканиги, росдал бегавуласухъе ани кканиги, директор совхоза вукӀа, цинги директор школе вукӀа, бокьа решать гьабулеб бакӀалде, доб коллективалдасан гӀарза букӀин кканиги, предложение букӀине ккананиги, насихӀат букӀине ккананиги босун ине бегьула. Гурого мацӀ хӀисабалда нахъасан цӀарги хъвачӀого, живги лъазе гьукъун, гьев тӀабигӀат хӀисабалда, гӀадат хӀисабалда гӀарза хъвалев чиги мацӀ гьабулев чиги вукӀине бегьуларо. Решать гьабулеб бакӀалда решать гьабе, гуронани тӀокӀ хӀалтӀизабуге. ЧӀужу ячиналъул бицейила. ЧӀужу бицун хӀалкӀолеб жо букӀун чӀужу ячин. ЧӀужу ячине ккола кигӀан кӀвани хеко. Васги балугълъидал санаде вахин ккола гьеб гӀакълуялде, гӀелмуялде, жиндирго рукъ тӀовалеб магӀишат яшавалде, гӀакълуялдеги вахун вуго, черхги цинги балугълъиялде щун буго, хъизан хӀебтӀизе кӀолеб рес-хъал жиндирги буго. Гьев чияс чӀужу ячине ккола. Ясги рукъалде кьезе ккола, бетӀер бегьизе бакӀи васасул бугонани, цинги дой гӀаданалъе кваназеги ретӀизеги кьезе гьунар бугев чи гьавги вугонани. КигӀан кӀвани хеко эбел-инсуца тадбир гьабизе ккола васасе чӀужу ячине, яс рукъалде кьезе. Гьеб буго, хвараб хвел кигӀан хеко хабалъ лъезе гӀедегӀил гьабизе кколеб батани, гьелда бащада гӀедегӀил гьабизе ккола гӀедал васги, гӀедал ясги рукъалде руссинаризе. Гьедин эбел-инсуца гӀун хадув цӀализе ккола абун, хӀалтӀизе ккола абун, цинги мина букӀине ккола абун, къаматахӀ букӀине ккола абун, азарго нанабиги рачун кватӀизарула, васасги гьарула мунагьал, ясалъги гьарула мунагьал, ничги бачӀуна, рогьобги бачӀуна, гӀумру гъозулги хола, гӀумру гьазулги хола, Цинги шаргӀалдаса бахъараб гӀумруялда гъолги уна, гьалги уна. Гъол лъималаздасан ккарабщинаб мунагьалъулъ эбел-эменги ращад гӀахьаллъизе руго. Гьеб жо нилъ жакъа букӀине кколеб хӀалалъ. ГӀурус цӀали гьабизе, гӀурус хӀалтӀи гьабизе, гӀурус цӀалиги гӀурус хӀалтӀиги жакъа щиб бугеб? Жакъа нилъерго хурги бекьун, бокьги бахъун, цин мегӀер гӀалхалдеги ун, боцӀи-панги хьихьун чи хӀетӀула бокьараб бакӀалда, бокьарав чи средний хӀалалъ. Цин кинавниги чияс къваригӀун бихьинал цӀуязе шагьарги къваригӀун буго, шагьаралъ цинги гӀоде къуличӀого, гӀарацги къваригӀун буго. Гьеб мехалъ букӀуна гьадиналъун бугеб балагь. Гьеб балагьалда рукӀа нилъ, дин исламалъул тӀалабалда рукӀа. Гьеб жо нилъее лъикӀаб буго диналъеги дуниялалъеги. Ахирзаманалъ ясал, васал, цинги щибхъунги гьари цӀикӀкӀун бугелъул гьелъул бицела. Ясал, васал абураб жо нилъеда лъала, ясалги нилъер руго, васалги нилъер руго. Ясги эбел-инсуца цӀуне, васги эбел-инсуца цӀуне. ГӀураб мехалъ, балугълъараб мехалда, эбел-инсул бердасаги квердасаги ясги ятӀалъизе бегьуларо, васги ватӀалъизе бегьуларо. Эбел-инсул берда вихьулеб бакӀалда квералда гъоркь гӀезе ккола гьел чагӀи. Цинги нилъеца свободно ричча, балугълъун руго гьал, цинги гӀун руго гьал абун шагьаралдеги гъун, гъора цинги махсарадеги ккун, цинги дингиялдасаги ратӀалъун, гӀакълу-гӀелмуялдасаги ратӀалъун, чорхол яхӀ-намусалдасаги ратӀалъун, цинги щибниги жоги диналъул асар жаниб хъвачӀо эхеде рачӀуна гъол цинги хасалихъе, цинги барщараб гӀучӀ гӀадин. Гьеб жо лъикӀаб бугеб? ЛъикӀаб гьечӀо. Хъалиян сигарет бухӀиялъул бицилав, гӀемер жо бицин къваригӀарав чи вуго. Гьеб бицинчӀо хъалиян лъида лъалареб, сигарет лъида лъалареб, цинги бухӀизе, цинги махӀги квешаб, заманги чӀвалеб, гӀарацги гӀадада хвезабулеб, я диналъе пайда гьечӀеб, дуниялалъе пайда гьечӀеб, сахлъиги хвезабулеб, аскӀов вугев чагӀазе рокьукъа махӀги букӀунеб, цин жинда гъорлъ беццараб щиб жо гъорлъ гьечӀеб жо буго сигарет, хъалиян. Гьеб жо лъида лъалареб квешаб букӀин? Кредитал гьелъул бицила. Кредит буго цинги, гьеб жо буго, нилъеда данде кколеб жо гьечӀо кредит. Гьеб буго нилъ гуккулел жал. ГӀадамазул ресукълъиялда тӀад жодего рес гьабулеб жо буго кредит. Проценталги лъун, цинги жакъа жо гьечӀев чияс ригьин гьабизе къваригӀаниги, сапар гьабизе къваригӀаниги, бизнес гьабизе къваригӀаниги, бокьараб цоги-цоги, цинги гӀумру-яшав гьабизе къваригӀаниги, гъоз гӀарац кьолеб буго. Цинги гьечӀев чиясе гӀарац кигӀан хираб жо гьечӀеб. Босулеб буго гьасда, босулеб къоялъ ракӀалде щолечӀо гъосда нахъе кьезе кколеб къо. Цинги гьеб гӀемер гӀолохъаби чӀвалел руго. Цинги хӀинкъиялда гъоркьги руго, туснахъалдаги руго, цинги лъутун сапараздаги руго, рахчунги руго, гьелъ цинги бецӀизе ккараб мехалъ бикъизе кколеб буго, хъамизе кколеб буго, азарго батӀи-батӀи жо гьабизе кколеб буго. Чияр жо чей те, нилъ бетӀергьан жоялда тӀад гьабе бизнесги, цинги бетӀербахъиги, яшавги. Чияр жо чей те, гьеб проценталда гъоркь хӀалтӀизе бегьуларо. Цинги вариант букӀине бегьула жоялъе кинаб? Списать гьабизе кӀолеб, гъова банкалда вугелъунги чи дур цинги диналъ вац вукӀун гъос дуе, дудаги гъосдаги гьоркьов, диналдаса бахъичӀеб шартӀалда кьун, цинги дуца даранги гьабун, базарги гьабун, ккараб хайиралдаса процентги гъосе кьун, шаргӀалда рекъезабураб цо моментал рукӀине бегьулин гьоркьоха, гьабизаризе кӀвани, рекъезаризе кӀванани. Гурого прямо общий хӀалалъ гьеб кредит, гьеб жо буго цинги риба. Сабаб гӀадин, бералдаса цӀунулин яги цоги квешлъиялдаса цӀунулин, заз, хъарахъ, хӀайван-жанаваразул рукьбилъун рукӀуна. Бегьулищила гьел? Бугищ гьединаб жо исламалда? Гьанже гъолъул батӀи-батӀи жо бугоха, сабаб абулелъун буго жо букӀуна, гьесинги Къуръан-хӀадисалдаса ругел хӀизбаби абун рукӀуна, хириял аятал. Цинги цӀализе кканиги, хъвазе кканиги, хъван кадо баччизе кканиги, лъимералъе букӀаниги, цинги хераб бецазе букӀаниги, унтаразе букӀаниги, Къуръаналъул аятал руго, хасал цинги шифаалъул руго, балагь-къварилъ нахъе чӀвалел руго, цинги сабру-яхӀ кьолел руго, аза-азар батӀел инсанасе цинги дару-дарман буго Аллагьасул калам Къуръан. Гьеб жо цӀализеги бегьула, гьел гӀиллабазе гӀоло унти тӀаса инеги, балагь-къварилъи нахъе чӀвазеги, жив жиналдасан, инсалдасан цӀунараллъун вукӀинеги, цинги жинди, цинги Аллагьасдехун вуссин, хӀелмуги сабруги кьезе букӀинеги бокьаралъун нияталда цӀализеги бегьула, хъвазеги бегьула, раччизеги бегьула. Гьединго хирал дугӀаби рукӀуна Къуръан гурелдасан. Аварагасдасан рачӀарал дугӀаби рукӀуна, хӀизбаби рукӀуна, цинги радал къаси цӀалулел рукӀуна, хъван кодо кколел рукӀуна. Гьединго рукӀуна хирияллъун ругел бакӀалзул цӀарал, хирияллъун ругел гӀадамазул цӀарал, цинги хирияллъун ругел заманабазул, Аллагьасул асмаал рукӀуна, аварагзабазул цӀарал рукӀуна, цин вализабал рукӀуна, бадриюнал рукӀуна, цин ухӀудиюнал рукӀуна, гьел гъазизабазул цӀарал хирияб, Аллагьасул дин тӀадегӀан гьабулаго, Аллагьасул диналъе рухӀ кьурал, Аллагьасул диналъе дуца мал кьурал, Аллагьасул диналъе эхетте рахъун чӀарал, гьел Аллагьасул къабул гьарурал, Аллагьасе гӀагарлъарал чагӀазул цӀарал, гьединал цӀаралги хӀалтӀизабула, гьебго балагь къварилъиялъе рухӀаниялъун бугеб жо, рухӀанияб жо хӀалтӀизабула. Жибго гьединго расги гьечӀеб, цӀул абун, заз-хъарахъ абун, гъветӀ-рохь абун, нилъер умумузас эхеде бачӀарал жал руго, цинги доб, цинги слоновый кость абун, цинги бацӀил ццим абун, гъолда релълъарал цоги цинги цӀул-хъарахъ абун, чияс кодо кколеха чияр бер нахъ чӀолеб жойил абун. Гъов чиясул игӀтикъад жибго гьагъаб жоялде бугони, гьеб жо уже ширк-куфру буго. ИгӀтикъад букӀине ккола гьеб, гьаб цӀул дица банани, гьаб цӀул Аллагьас бижараб жо буго гьаб, Аллагьас бижараб жоялдалъун, гьаб жо сабаблъун, пуланалъун бугеб хер кванан чи сахлъула, пуланалъун хер кванани чи цинги загьрулъун унтула, ядовитый букӀуна хер кванали жогиха. Гъодинго Аллагьас бижаралъун бугеб растение букӀине бегьула бокьаралъун бугеб жо, цинги балагьиялъе асар гьабулеб, цинги кодоб ккунани асар гьабулеб, гъолда релълъараб бокьар асар гьабулебха. Гьаб жоялъул бер нахъ чӀваялъе, Аллагьас нахъе чӀвала гьалдалъун бер абун. Цинги Аллагьас тӀаде цӀала гьалдалъун дир рахӀмат-баркат абун, Аллагьас гьадин гьабула абун, Аллагьасде ракӀ буссаралъун вугев чиясе гьеб ширк-куфруялъе унаро гьеб, беццараб гьечӀо кидаго. Жибго Къуръанги тун, аварагасул хӀадисалги тун, хӀизбабиги тун, савабалги тун, цоги-цоги жалги тун, гьал жалалда ирга щун букӀунаро чиясе цӀул, заз, хъарахъ, цоги-цоги жалазде. Гьаб кинаб жо нахъе чӀвазе бачӀараб буго дов Аллагьасул каламги, аварагасул хӀадисги, цинги дол рухӀаниялъун ругел, хириялъун ругел бакӀалги, заманалги, гӀадамалги, эзул цинги цӀаралги, цин кинаниги хириялъун бугеб жо. Гьадаб хӀалтӀизабула кинаб жоялъул бакӀалда, дола гъоркь камураб жо гьечӀо. Гьал цо жал регьизе кканани, шартӀ буго, Аллагьасдасан бихьизе ккола таъсир, долъулъги бихьизе ккола, гьалъулъги бихьизе ккола. Гьал ричӀчӀи захӀматал руго, неодушевлен жал. Дол рухӀаниялъун ругел рацӀцӀалъиялдаса бачӀарал жал, шаргӀалда бегьизабураб тӀад кӀалъай гьечӀел жал руго. Ширкил абулел жал дол савабазде абуларо, Аллагь иман, рекӀелъ иманги бугеб, Аллагьасдалъун букӀуна дие Аллагьасул каламалъги асар, Аллагьасдалъун гьабула. Цинги гьагъаб букӀине ккола, Къуръаналъул аят кодоб баччананиги, Къуръан цӀалананиги, дур рекӀелъ бачӀунеб тӀабигӀатги Аллагьас бачӀинабулеб жо буго. Дов Къуръан цӀалиялдалъун дуе бугеб унтудаса сахлъиги Аллагьас бачӀинабулеб жо буго. Гъо пулана гӀалихъе, врачасухъеги ун, гъос гьабуралъун бугеб рецепталъ, гъос гьабуралъун бугеб цинги лечениялъ сах гьави, дие гӀалица гуро дун сах гьавурав, дун Аллагьас сах гьавуна, сабаб гъов ккана. Гьедин букӀине ккола игӀтикъад, гьедин бугони авара гьечӀо. Гьанже васвас дагьлъиялъе щиб инабизе, щиб гьабизе кколеб? Васвас бачӀараб мехалъ, гьев васвас гьечӀелъун, букӀинчӀелъун тезе ккола. Мисалалъе, каки чурараб мехалъ, каки чурун гьечӀилан кколеб бугищ? Буго. Каки чурун гьечӀилан кканиги, гьедин ккейгун цадахъ базе ккола как. Гьеб мехалъ гуро тӀаса унаро гьеб. Гье, Аллагьу акбар абун как бухьиналъулъ васвас бачӀунеб бугищ, Аллагь ракӀалде щвечӀо абун? ЩвечӀонаниги, щваралъун хӀукмуги гьабун базе ккола. Повторить гьабизе бегьуларо, тӀатӀавуссине бегьуларо, нилъецаго нилъго мучить гьабизе бегьуларо. ЦохӀо нухалъ чурун тезе, цохӀо нухалъ как бухьун тезе, цохӀо нухалъ каки чурун чӀезе ккола, цинги жибго тӀаса унеб жо буго. Гьеб буго гьелъул правила. Бокьилаан бицине, чи чӀужугӀаданалда дагӀба долев, мацӀ гьабулев абулев чи. ЧӀужугӀаданги бегьуларо дагӀба дизе, бихьинчиги бегьуларо дагӀба дизе, бихьинацӀуялги бегьуларо, амма дагӀба дичӀо гӀолареб бакӀи букӀунаха. Юхизе кколеб бакӀи букӀуна чӀужу. Цинги гӀадлуги бихьинасе кьезе кколеб, тадбирги гьезул букӀине ккола, нафакъаги гьезул букӀине ккола, цинги чилъи яхӀги гьезул букӀине ккола, тарбия рокъобги гьезул букӀине ккола, цинги къватӀив вахъананиги чӀужугӀаданалъе замечание гьабизеги бегьула, лъикӀаб жоялъ предложение кьезеги бегьула, гьабулей гьечӀонани цинги долда кӀаликъизеги бегьула, чӀечӀони чӀа абизеги бегьула долда. Цинги дагӀбадун къацан дун бихьинацӀуял чагӀи жинс, кӀиго жинс къацан дагӀбадун гьеб жо бегьуларо. ЛъикӀаб къамат гьаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.